jotono no. Ang tini oro phaimani karon hwnkhe 16 tarikh o chini TWF ni sara Tripura ni jotono Khumulwngo kaisa bwrwi rokni mass gathering wngna thangwi tongo. O mass gathering o chini Tripura hasteni joto bwrwi rokno chini o program bo phaiwi naithotok tei phainai, phaiwi manjak phaina bagwi ang jotono no koio. Tamo hinkhe khe baksa baksa ni comment o nugo je tangwi 16 tarikh o lukuthum panda khlaijak kha. Tamo hinkhe khe chwng baksa ni Hindu dhormo rokni khaito tongo hangrai ba mas puila khainani hinwi omorok hai hinwi bo uansugwi tongo bui je lukurokni comment omo hai. Tamo hinkhe khe chwng mas puila hangrai to chwng saimanwi tongo. Chwng saimanwi tongo, chwng siri sitini hoiteno chini o mas puila hangrai je chwng khaiwi tongo, manwi tongo. Hwnkhe o angni Hindu dhormo rokni khaito omo hai, hai phano chwng 2023 one last fight chongmarini bagwi chwng bubagrano hamjagwi, thansani marino chwng hamjagwi chwng o mas puila no mas puila hiya, hangrai no hangrai hiya khe chwng jotono changri khai nongkhor laijak. O changri khai nongkhor laimani bagwino chwng tei nini mas puila hinya, hangrai hinya, onusthan hinya, program hinya, chwng program khai thanai, chwng chini manthaino chwng maya sak jora twi chwng o program chwng, chini program chwng choli no thanai. Haini bagwino ang lukurokno bo koina muchungo je hangrai, mas puila hinwi chwng omo hai hinwi ta tongdi, chini manthai se chwng mana nangnai, chini ha se chwng mana nangnai, amtwi hinwi se chwng uansukna nangnai. Bubagrani one last fight 2023 chongmari o chwng je dekha phano kwplai wngwi chini hano chwng manai, chini manthaino chwng manani bagwi se chwng mane bwkhao kwrak khaiwi tongdi. Aini bagwino ang joto lukurokno no ang koinani muchungo chini bwrwi bodolrokno mas puila hangrai hinwi ta tongdi. O lukuthum pandao chwng jeswk phano 20,000 borok karina bagwi se ang koio, hambai.